Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onorár hóbor ziín hoiyúm ín óilde Yomonor ar Gázar babote hóbor ókkol hoiyúm, ar Pakistan edde India edde Pakistanor babote hóbor ókkol ziín asé bái, ínoré last añí hámaká hoiyúm, ín beca beci zoruri report ókkol asé. Hás gorí beci important hóbor óilde bái, hona mane ar kúci lage de endilla hóbor óilde bái, ziyán onorá dekór hóti gurufór hóbor hoiyúm bái, yían Yomonor edde Amerikar babote. Onorá só report or mazé Al Jazeera report bái. Toi zibá ki asé, Amerika ar Houthi group zibá asé, tará duní group, Yomonot Houthi group edde ar Amerikar torfóttun ceasefire gorí félaiye, mane deal goijjé, mane tarár torfóttun Amerikaye etodin hámla goijjé, ki or uore, endilla Yomonor uore, kintu Yomonor Houthi group ókkole hámla goijjé Amerikar endilla ship ókkolor uore, endilla edinna fighter jet ekká daiyo, endilla ki gorí giyói, endilla hámla gorí bóle uçé de thaimor mazé, doijjar mazé, Red Sea ma fori dhufi giyói. Fighter jet beca beci loss ókkol óiye Amerikattú, yían dekíyore Amerikaye ceasefire gorí félaiye. Hás gorí zit óilde bái Yomonor Houthi group or zit. Ceasefire hondilla gorí goijjé hoilde, zedin Amerikar ship ókkol Red Sea bái zaibo de asé, honó ship or mazé Houthi group or torfóttu hámla gorí no faribó. Ar endilla Amerikaye yó honó hámla no goríbo Yomonor Houthi group or uore, Yomonor uore. Endilla hoiyóre tarár torfóttu agreement goríyore ceasefire goijjé bái. Toi hás gorí Amerika ceasefire goillé kintu Donald Trump nizor galot hoiyé de, endilla añára ready Houthi group or torfóttu beca beci endilla honó zoriya, Houthi group or honó zoriya añára ki goijjí de, ceasefire goijjí de hoiyóre ki Donald Trump or torfóttu hoiyé, kintu no bái. Endilla kessú no, endilla Yomonor Houthi group bilkúl fissá zaibolla, kintu beca beci kucíc goijjíl, Houthi group fissá zaibolla, Amerikattú beca beci hámla ókkol goijjé, hás gorí Israel aicó foijjonto hámla, aicó foijjonto gorér. Te endilla gorí baade to Houthi group fissá no za, Amerikar loss gorát asé. Endilla MQ-9 drone ókkol endilla 23, 20, 21 or uore félaiye. Endilla fighter jet ekká loss óiye, endilla beca beci loss ókkol din dekíyore tará duní daye ceasefire gorí félaiye. Toi bái ceasefire gorí félaileyó Oman ziyán asé bái, Oman dec yíanor mazé ceasefire goijjé, mane tará confirm goijjé. Ceasefire ekdom ói giyói, kintu bái ceasefire óibar ekdin agottú lóti bái Israelor torfóttu beca beci hámla ókkol cúru gorí diye Yomonor uore. Toi bái ekkán zodi buzá no zadde, Amerikar torfóttu etodin ceasefire no goré bái. Ejja zetót Israel hámla ókkol beca beci gorér Yomonor uore, te Amerika asté gorí fissá ói giyói. Mane mun mat ekkán jinis buzá zadde bái, tará ek dece hámla goríbo, ar dece asté gorí nil zaibo, bade ceasefire gorí félaibo dec yían. Tará uggwá mane alok policy soler. Mane Middle East or mazé bái alok policy ókkol solar. Kessú dec loiyóre Amerika gom ói zagói, ar kessú dec loi zaiyóre Israel gom ói zagói. E Israel gom ói, kessú hámla hom goillé Amerika ze hámla goríbo, bade Israel hámla goríbo, Amerika fissá ói Amerika dec loi uzan gom ói zagói. Endilla gorí, endilla halot ókkol soler de. Toi bái, añí onoráre ziín hoiyúm ín óilde Gázar report ókkol, Palestinor report ziín asé, ínoré hoiyúm bái. Onorá zibá 70% Gázare kobza gorí félaiye, onorá hóbor ókkol faiyó de asé, yían confirm sóiyi bái, kobza goijjé. Onorá só, Gázare hondilla gorí kobza goijjé, yar age endilla kessú din age zate Israelor torfóttu hámla abar cúru goijjé de bái, ek mac ottu beci gorí. Ei hámla ibár mazé hondilla gorí barai félaiye, onorá só bodda gorí diye, onorá yían só. Bodda gorí onorá dekó de bái, yíanor mazé buzá zar, eçagottún yar age yá, zibá ceasefire gorí dil diya bái, yáni e thaimor mazé hottór kobza goijjé accíl, ehón ceasefire bángi bade Israelor torfóttu ziín hámla ókkol barai félaiye, beca beci hámla ókkol goijjé, 1500 or uore manúic ókkol, 1000 or uore manúic kiri mac der mac ibár mazé mari félaiye bái na. Ibá bade kobza gorá endilla gorí barai de félaiye de. Ekku kobza goranor zoriya aijja onorá só hottór kobza gorí, 70% zaga ehón Israel armyr kobzar mazé IDF or. Te zaga honnín honnín onorá só sairó dhakóttu ekkuare háiyore, Egypt or dhakóttu ar Israel or sairó dhakóttu hái ekkuare sirif doriyar ekkán basi asé de. Ar dhakóttu Egypt or dhakóttu no hái félaiye, bade dhakóttu endilla ki asé. Israel, óra to asé de asé Israel, yían to asé. Kintu eçé to Egypt or ze border asé bái, border to hotó zaga elaka hái félaiye só bái. Taile honó Gázar manúic Egypt or ókkol faraito sá dile faraibolla honó mouka nai. Eçé Israel IDF ókkol ki asé, fura furi zaga yían kobza gorí, eçé elaka, illa army base ókkol, IDF ókkol, illa military base ókkol banai banai tará, illa checkpoint ókkol banai banai tará sóri boi táke. Tará operation ókkol solar, hámla ókkol solar, time e time e. Te endilla gorí bái Gázare ki goilló de, kobza goilló de. Dekkón bái hána finar hotá to, ar hána goríte no de aijja 5-6 dinor uore ói giyé bái. Toi bái ene onoráre ekkán hánar babote report hoiyé, onorá hánar report só bái, hud UNRWA zibá asé bái, Gázar mazé Palestine elaka gurar mazé hána fina zedin diya foré bái, UNRWA torfóttu de de bái. E NGO zibá ye de, ibá ye nize baze elan goijjé de, ze der, ze NGO r under e der hána, e NGO ye elan goijjé de bái, sirif endilla házar házar manúic ókkol asé de, endilla házar házar manúic ókkol asé de, cót cót manúic ókkol asé de, endilla sirif 2 din yátoba 3 dinor mazé, mane 3 dinor mazé sirif ekbar hána hái fare de, endilla ek hottó hái fare de, 3 dinor mazé sirif ek hottó hái fare de, endilla ehón Gázar mazé házar házar manúic asé. Ek hottó hána hádde bana 3 dinor mazé bái. Ki hál guzoribo hon lager bái. Toi etolla búkko zoriya manúic ókkol beca beci ehón Gazar mazé abar mora cúru óiye bái. Onora uggúa antas gorí sona, onora faribá né? 3 dinor mazé sirif ek hottó hána hái faribá né onora? Toi endilla hálot ókkol bái Gazar mazé soler bái. Ehón fura duniyai aijjó foijjonto nizam mari táke bái. In húd UN ar WHO torfóttu elan goijjé de bái ain. In officially eçé ek zora borabor ki nai bái, bec kom nai. 2 din, 3 dinor mazé sirif ek hottó hána hái faredde ek mil. Uggúa sirif ek hottó 3 dinor mazé hái faredde bái. Gazar manúic ókkol gura ki bura, mane asé de nai de ítara 3 dinor mazé yó hái no fare bái. Toi UN ar WHO íbaye hána baredde, íbaye zodi endilla elan goijjé mani bái, Gazar mazé ki hálot soledde, hánar babote ki crisis ókkol soledde. Endilla uottú to hámla goredde, yián to bái, yián to officially yián to hámla gorát asé. Aijja hána loi manúic morer en hoiyóre Israel torfóttu hono hámla bon goijjé de en no bái, hámla barádde asé de. Háilla furu elan goijjé de, añára hámla aró baraiyum, operation aró baraiyum, en baraiyum, yar age hámla añára ar no gorí. Endilla yar age 8 macót ekku hámla mazé 500 manúic maijjé Israel torfóttu, endilla hámla aró baraibo mani 500 ottu aró beci beci manúic more fán gorí hámla ókkol aró baraibo en hoddé bái. Hon manúic ókkol, ze manúic aijja 700 din fán kessú hána hái no fare, uaicca asé, manúic unor uore aró operation ókkol solaibo hoiyóre elan goijjé bái Israel torfóttu. Toi baf o bái, toi endilla elan gorí bade aijja hono musolman dec ókkol no hoó de, tara endilla búka uaicca inor uore ki hámla soledde hoiyóre hono musolman dec, kafer dec, hono UN, hono kessú asé, uñddo hoiyóre gal no kúle bái. Toi bái muk to eçe no kúler de no kúler, aró ítarar torfóttu ki hoó so bái, Arob dec ókkolor torfóttu bóle hoiyé de, Israelor news or torfóttu nize baze dawa goijjé de bái, so onora. Arob dec ókkole bóle endilla Hamasore beca beci ki gorer, theler. Beca beci siber, Hamasore beca beci siber de hone Arob dece. Kiyólla siber de hoi faro no bái, report or mazé hoódde, Israeli report ot hoódde, hoódde IDF e hoódde zendilla hoó, endilla gorí hoódde ceasefire gorí felo. En hoiyóre siber de. IDF e zendilla hoó, endilla gorí ceasefire gorédde óile bái, IDF e ki hoibó de? Israelor IDF ókkolor torfóttu, Israelor sorkaror torfóttu ki hoódde bái? Hamas torfóttu sirif ekkán hotá hoódde. Ói tuáñra hána goilto do, hámla goró no gorí ar nor, sirif tuáñra ziín kobza goijjí goli goli asé de asé Gazar bútore, iíntun neeli zogói. En hoódde yíanor de Israelor torfóttu accept no gorér. Israelor hotá óilde añára zeddúr kobza goijjí, eddúr kobza goijjá tákibo. Hamase hoódde no, tuáñra kobza goijjó de yían de félo. En hoódde eddúror de ceasefire no gorér bái. Toi keéngorí tará ceasefire goríbo? Toi Arob dec ókkole hondilla ceasefire goríbolla hoódde bái? Endilla IDF or torfóttu zendilla hoór endilla gorí de ceasefire goitté hoódde bái. Ar Arob decóttu bóle Hamasor leader ókkolore sap der, endilla gorí goríbolla bóli. Toi bái, añí onorare yá ziín hoiyúm, India de Pakistan or babote hóbor ziín asé hoiyúm bái, háilla hás gorí India de Pakistan or babote fura fur 10 minit or beca beci, beci billa video uggwá banai, onora íba zaiyóre háillar video saiyó, háilla honó report no hoi, añí sirif Pakistan de Indiar babote ziín hóbor asé hoi. Toi íba mane fura fur detail aró cúndor gorí boyan goijjé, onora zai saiba. Aijja ziín soillé bái ena hotá, aró beca beci important report ókkol soillé bái, aijja aró kúlasa ókkol ói onora aijja íinoré boyan goijjúm. Toi íba video íba onora cúrur gín ziín asé boyan goijjí, onora háillar video íba zaiyóre cúndor gorí sódde óile íin fura sób buzi faribá. Toi bái, añí onora report cúru goijjúm de hon, onora ókkole ziín Pakistan or torfóttu hámla goijjé, endilla hámla íinor mazé bóle bái, endilla 15 zon lóti public manúic mara giyé Indiar border or ekule. 15 zon lóti manúic ziín public mara giyé bái, kintu ér bútore beci bóle musolman bái. Beci musolman mara giyé, 15 zon mara giyé de, ér bútore beci musolman Pakistan or torfóttu hámla goijjé de Indiar uore. Buijjó né bái, border ot hámla goijjé de, honó uottú penila hámla goijjé de. Toi bái, onora 15 zonor mazé bekkún musolman óile Kacmir elaka ziín asé, íinor mazé hámla goijjé de, tolla ér musolman beci. Tin lak gorí India hámla goijjé de public mara giyé, ére Pakistani hámla goijjé de public mara giyé, borabor public or luksan óiye de, sorkar or duní decor honó luksan goré no fare honikka ar honikka. Toi bái, onora aró report ókkol só, ére 15 zonor bútore bái uggwá army, Indian army uggwá mara giyé. 15 zonor bútore beci musolman, kintu ér bútore uggwá Indian army ó mara giyé bái, onora zibá dekór ibá. Ibá Indiar army mara giyé 15 zonor bútore. Toi bái, endilla hal. Toi bái, onorare añí aró cúndor gorí boyan goijjúm de hondilla hoilé bái, ziín fighter jet ókkol Pakistane fañssán sówan félai diyé hoi hoi elan gorédde asé, íinor babote ki sóiyi asé? Añí onorare hoi bái, íin bekkín bái, honó sóiyi hóbor no bái. Ziín Pakistane hoódde fañssán zodi fighter jet, aircraft carrier félai di faredde óile bái, íin óilde misá hotá, bilkul misá hotá. Íinor honó sobut dehái no fare. Pakistanor torfóttun. Indiyar torfóttu hoiyé bekkín misá hóbor. Tói bái zin independent report ókkol duniyar muúntu asé, report ókkol íine dawa goijjé de ín hoiyúm de aññí onorare bái, report íine zin dawa goijjé ín óilde hótornak dawa. Tarár torfóttu hoiyé de, Indiyaye hoiyé, Pakistane hoiyé, tará duní dece hoiyé de, tarár ekulor fighter jet ókkol zin asé, aircraft ókkol zin asé, hamla goré de aircraft, íino añárar decór border farai ekule no aiyé, añárar decór íino border faraiyóre ekule no za. Mane Indiyar gín Indiyar ekule accíl fighter jet, Pakistanor gín Pakistanor ekule bái. Tói bái Indiyar gín Indiyar ekule óile Pakistane mari hoçé félai de. Pakistanor ekule no za de óile Pakistane Indiyar ekule fighter jet di mari félai faribó ni? Honóttu no fare. Endilla honó kanunot nái. Tói bái tará duní dece dawa goré de óile fighter jet ze decór gín e decór ekule táke de óile, tói baade hoilla gorí mari félaibo, bilkúl misá hotá. Ar félaiye de óile sóbut deháito Pakistanore. Fighter jet ín. Onora zin video ókkol fighter jet or dekó de asé, bekkín furan video bái, onora endilla hamla goré de foredde video zin asé bái, ín óilde Irane yar age endilla Israelor maijjé de bái, endilla foredde missile ókkol video ókkol asé de, ín soladde ín ehón. News or maze Pakistanor dhoóñr dhoóñr news or maze ín soladde. Ehón misá hóbor bái, sobse beci bekkín misá hotá bái. Tói Indiyar torfóttu aicó foijjonto hamla goijjé bái. Aijja yó endilla Indiyaye kintu accept no goré de hamla ibá añára goijjí, enko accept no goré. Kintu bái drone ókkol ehón Pakistanor beci bútore bútore endilla drone ókkol zai zaire foredde asé. Kintu Indiyaye hoódde añára goijjí no gorí hoi tará kessú report no der. Tói hone goríbo bái, ehón gorédde Indiyaye, bekkín Indiyaye gorédde. Kintu aicó foijjonto Indiyar torfóttu gorát asé, Pakistanor torfóttu dawa gorát asé. Fighter jet sóuwan ói giyé, aijja ekkán félaiye bóle. Bekkín misá hotá. Fighter jet sóuwan félaile hoçé. Ar onora kessú dekódde asé de, ín óilde drone félaiye de uggúa duwa. Kessú report or maze dawa goijjé de asé, onora dekódde report yián soiya, yián óilde Israeli report. Tói Pakistan loi, sorry, India loiyóre, Israel loiyóre, boniyóre ki banaiye, drone hodún banaiye bái, company maze duní dece miliyóre banaiye de. Pakistan, India loi Israel loi bái. Israel or news channel ibá nize bade dawa goijjé de, endilla drone félaiye hoiyóre bái. Tói yián to buzá giyé de bái, uggúa duwa drone félaiye. Honó fighter jet félai no fare, hone. Beca beci report ókkol saiyí, beca beci aññí hóbor ókkol saiyí bái, honó sóbut muúntu no aiyé, zin video ókkol soladde asé, fighter jet ókkolor dhoóñr dhoóñr endilla bánga sura, missile ókkolor, fighter jet ókkolor bánga sura dehá de bái, ín bekkín, Irane Israelor uore zin hamla ókkol goijjé bái, Gazar uore hamla ókkol goijjé, Israelor torfóttu endilla endilla zin dhoóñr dhoóñr hamla video ókkol asé, ínoré soladde ehón fake news soladde bái, Pakistanor dhoóñr dhoóñr giya ókkol. Munmat sorkar, Pakistanor zibá Shehbaz Sharif asé, házgor defence minister asé, illa dhoóñr dhoóñr, illa army chief, bekkín zodi bái ekku fúañti misá hotá hoó, toi news walaye ki goittó? Toi aññí ki goittám bái? Tará nizor gale hoódde sóuwan félaiye, te hoódde háñttan félaiye, te hoódde fañssan félaiye, sairgán félaiye. Tará dece en hoilde fura duniyar news channel zin asé bekkún fol ói giyé bái. Toi uggúa defence minister, uggúa army chief guñça, uggúa guñça prime minister zodi hoódde óile fañssan félaiye en hoódde óile bái yián, toi news walattú ki gorá foribó? Fañssan leká no foribó? Pakistanor Shehbaz Sharife hoódde fañssan news bóle, fañssan aircraft carrier bóle félaiye mariyóre. Toi leká no foribó news walattú? Kiyólla prime minister e dawa gorédde félaiye hoiyóre, defence minister e, army chief e dawa goré, endilla dhoóñr dhoóñr aró MP ókkole dawa goré félaiye hoi. Toi endilla óile zeto misá hotáre bái bar bar hoóat táikke, misá hotáre zeto news or maze bar bar solat táikke bái, toi bar zin news ókkol asé tará sóiyi buli tháijje. Dhoóñr dhoóñr manúic ókkole hoó, dhoóñr dhoóñr news ókkole to dawa gorédde tolla buli óre sóiyi buli tháijje, kintu bekkín bái fake, honó sóbut dahái no fare. Indiyar aircraft félai faijje de endilla honó sóbut dahái no fare, uggúa duwa drone or sóbut dahái faijje. Kintu aicó foijjonto endilla Indiyar torfóttu drone ókkol hamla gorédde endilla lok fa zar bái. Endilla Pakistanor bútore foijjonto beca beci andor, mane beca beci bútore foijjonto endilla drone ókkol zai zai bari hádde endilla yó report or maze lok fa giyé. Toi bái hás gorí endilla zibá defence minister asé Pakistan, ibár torfóttu dhomki diyé, ar hámaka ibár juab dim en hoiyóre, ar hás gorí zin endilla prime minister asé, Shehbaz Sharif, onora dekó de ratugunottú, ibár torfóttu dhomki diyé, hamla juab hámaka dibo en hoiyóre. Toi bái ekkán jinis buzá de, endilla zin hamla ókkol goijjé, endilla Pakistan osikar faijje de dahá no zar. Endilla Pakistan beci endilla osat maze defence gorar maze, basar maze nizore nize, óttu missile aiyé de inore basar maze komzur de yián buzá giyé. Aññí endilla de video dekí de bái, Pakistanor torfóttu zin hamla ókkol gorir, inore Indiyar torfóttu endilla mari félai diyé de endilla de video uggúa duwa lok fa giyé bái, sobutor uore. Toi bái kintu Indiyar torfóttu endilla Rashiyare banai de endilla defence system ókkol asé. Kintu Pakistanor torfóttu no asé, kintu Pakistanor torfóttu hone banai de endilla asé, hone óite fare Cinaye banai de endilla táit fare. Tolla Pakistan tolla onora beca beci maincé tháilde Pakistan beca beci mozbut, India to endilla no bái. Kessú sisor maze dóro, kessú sisor maze dóro, India dóro. Ella India hoó de íba beca beci India mozbut óiye, ehón duniyar maze 4 lombor bái. Army ó beci endilla beca beci Indiar torfóttu, endilla fighter jet ó beci, endilla beca beci kessú jinis beci mozbut. Kintu Pakistan musolman dec, yíanore añí support gorí bái, onora bekkúne support gorí. Yían mani bái, ete tarif gorí félai no faribá. Buijjó né, ziyán sóiyi yíanor hoó foribó. Tarif hoó de ibá illa suk muk hári ekkán dec ekkán tarif gorí félaiye musolman yíanolla bóli yían no háribo. Onora ziyán sóiyi yíanor tarif goríba, yíanor hoibá de. Buijjó né bái? Te bái aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura saf buzí faijjó bóli acá gorí. Te onora video gán share goríba, bec kom óile comment gorí hámaká hoiba, onora zeddúr zano eddúr hámaká. Yíanoré yó hámaká onora hoiba. Comment bec kom óile hámaká gorí aiba. Aijjar hóbor óilde eddúr.